Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Sadaqallahul azim. Seluruh hadirin jamaah subuh, tomatoa malebbikku, makkotoparo silessureng malebbikku, keng maseri Puang Allah Ta'ala. Sukkuru mappoji temmaggangka, nasaba ri lalenna iya wettu mabbarakkae, mudah-mudahan engka mopi termasuk tau yang menguasai nafsunya, bukan yang menghilangkan nafsunya. Nasaba narekko meloki mappikkiri, makkada pekkogi carana sarekkoammengngi iyaro nafsue degaga, itu mustahil. Pekkogi carana degaga nafsu sarekkoammengngi de'to madosa, itu tidak mungkin. Nasaba selama tau riaseng aleta, mesti tu engka riasengnge nafsu. Nafsu makan, nafsu tidur. Seluruh yang hadir dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro saba'na makkedai anre gurutta Syekh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, perlawanan manusia terhadap nafsunya ada tiga tingkatan. Yang pertama, engka tau dicaui pole ri nafsunna dan dikuasai. Iyanaro saba'na makkeda Puang Allah Ta'ala, "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu." Ade'ga muitai tau malangngi iyaro hawa nafsunna sebagai puang. Dikatakan Tuhan nasaba disompai. Narekko engka disompa, berarti yaccuerengngi aga napparentang. Jadi, semua orang yang mengikuti hawa nafsunya berarti nasompai nafsunna. Ini tingkatan pertama. Tingkatan yang kedua, engka to tau iyaro nafsunna sewai sibawa alena. Terkadang jiwanya menang, terkadang pula nafsunya yang menang. Iyana disuroki mewai. Makkedai Nabitta, "Jahidu ahwa'akum kama tujahiduna a'da'akum." Perangilah nafsumu sebagaimana engkau memerangi musuh-musuhmu. Neke makkedai anre gurutta, narekko engka tau mate nasaba memerangi nafsunya, maka dia termasuk golongan mati syahid. Kemudian yang ketiga, iyanaritu tau ye mulleengngi mewai nafsunna dan mengalahkan nafsunya. Biasanya golongan ini adalah golongan para wali dan golongan para Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan di lain pada Rasulullah. Seluruh yang hadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorangnge narampe Puang Allah Ta'ala makkada, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna to mateppe'e, "hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim." Ade'ga melo upadang, ujellokeng seddie dangka-dangkang, pegai ero dangka-dangkangnge seddi bawa ditajeng. Iyatu biasanna ko lino, ko maddangkakki, mabbisniski, dua ditajeng. Narekko de'to rogi, saroki. Narekko de'to saro, rogi. Nakia makkeda Puang Allah Ta'ala, ujelloroko dangka-dangkangeng seddi ba mutajeng, saroko, de'ro ginna. Aga na iyaro sarota? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tunjikum min adzabin alim," upaleppe'ko pole ri paccallae. Aga na iyaro? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tu'minuna billahi wa rasuli," ateppe'ko ri Puang Allah Ta'ala nennia surona. Narekko mateppe'ko ri Puang Allah Ta'ala nennia surona, de'na tu murogi. Pege riasengnge to mateppe, tentu iyaro dirampe lalenna akorangnge, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Narekko dirampe-rampe asenna Puang Allah Ta'ala, wajilat qulubuhum, tenre atinna, tenre pappeneddinna. "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Narekko dibacangi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, zadathum imana, tattambaiwi teppe'na. "Wa ala rabbihim yatawakkalun," hanya kepada Allah lah mereka berserah diri. "Walladzina yuqimunas shalah," iyanaritu tau pakkedde'ekengngi sempajangnge, nennia napalao sisenna anu ripakkedallekengngi ri Puang Allah Ta'ala, iyanaro termasuk golongan orang yang beriman. Iyana seddi najellokekki Puang Allah Ta'ala dangka-dangkangeng, de' torogi, insyaallah saroki. Yang kedua, "Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum," iyanaritu berjihad di jalan Allah dengan harta dan jiwa. Mengorbankan harta dan jiwa demi agama Allah. Wettunna Nabitta berhijrah, weddingngi ribaca bagaimana perjuangan sahabat mengorbankan harta jiwanya demi agama Allah. Iyaro wennie purani rapa kafere'e. Hasil rapa'na makkada Muhammad mesti mate iye wennie, melo iyuno Nabitta. Kurang lebbi 40 kafere Quraisy melo muno Nabitta siap di depan rumah Rasulullah. Nakia turungngi parentae, makkada, "E Muhammad, engka tu kafere melo munoko, lette dapurako, allette dapurako lao ri Madinah. Berhijrah kamu ke Madinah." Iyaro wettue Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Makkeda Nabitta, "E Ali, sellaika matinro konrokko, Ali." Makkeda Pangulutta Ali, "La ba'sa, de'na marigaga." Padahal engkani kafere'e. Makkeda tauwe, "Magi nengka Ali mataru lanre, melo'i mate, na engkani kafere'e yolona bolana Nabitta." Makkeda Pangulutta Ali, "Ko iya mua mate, mega mua Ali-Ali lengnge. Niki narekko Muhammad surona Puang Allah Ta'ala mate, magani kira-kira? De'ni gaga sellengnge makkukue." Messu'ni Nabitta pole ri bolana, nabacai, "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah." Makkedai anre gurutta, "Nigi-nigi baca iyede, nappa messu bola, insya Allah ripassalama'i pemeng lesu ri bolana." Mala Nabitta kessi, nappa nabaca, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda, wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Ri lalenna surah Yasin, nappa nattappokeng Nabitta, iyaro kafere'e, engka matoi koro yolona, labe'-labe' matoi Nabitta, niki de'gaga mitai. Nabitta jokkani ri bolana Abu Bakar. "Assalamualaikum, wahai Abu Bakar. E Abu Bakar, engka parentana Puang Allah Ta'ala, nasuroka berhijrah lao ri Madinah." Abu Bakar karena cintanya kepada Rasulullah, cintanya kepada agama Allah, nasalai anakna, nasalai benena, nasalai waramparanna, meccu'i ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk perjuangkanni agamana. Dua niro. Lettuni di Goa, seddi yasengnge Goa Sur, engkani kafere'e mallellu. Narekko cuku'i kafere'e, ita toni Nabitta mallekku. De' Nabitta terriwi Abu Bakar. Makkeda Nabitta, "Magi muterri Abu Bakar? Metauko kafere'e?" Makkeda Abu Bakar, "E Rasulullah, de' umetauko kafere'e. Na tenna bennengngi naitaki kafere'e, mending iya pammulang ripolo-polo, mending saya yang dicincang, asala salama' moki idi, e surona Puang Allah Ta'ala." Inilah bentuk perjuangan para sahabat dan Rasulullah untuk memperjuangkan agama Allah. Kemudian yang terakhir sekali, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri tujunna amala'e, "Lan tazula qadami abdi yaumal qiyamah." Tidak akan bergeser kaki seseorang di hari kiamat, hatta ayyas'ala an arba'i khisalin, sebelum ritanaiwi empat persoalan. Jadi, de' matu nakedo ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala rupa tauwe sebelum ritanai eppa persoalan. Yang pertama, makkedai Nabitta, "An syababihi fima ablah." Akallolongemmu, mutiwi lopege akallolongemmu. Apakah engkau pergunakan untuk beribadah kepada Allah, iyarega mupakemi berfoya-foya? Nataneki Puang Allah Ta'ala seddi. Yang kedua, nataneki tokki Puang Allah Ta'ala, "Wa an umur fima afna." Umuru'mu mutiwi lopegai. Apakah engkau manfaatkan kepada hal-hal yang tidak bermanfaat, iyarega mupake makkasiwiyang lao ri Puang Allah Ta'ala? Kemudian yang ketiga, "Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqah." Pole pega iyatu waramparammu, nennia mutiwi lo pega iyatu waramparammu. Iyanatu saba'na biasa urampengekki yang terakhir, pakkutanana matu ri esso ri munri. Nasaba iyaro waramparangnge engka eppa carana rupa tau sappai riasengnge waramparang. Yang pertama, dari haram ke halal. Yang kedua, dari halal ke haram. Yang ketiga, dari haram ke haram. Yang keempat, dari halal ke halal. Yang pertama, dari haram ke halal. Wassele'na haram, wassele botoreng, wassele korupsi, napake minre haji, de' diterima hajinna. Dari haram ke halal. Yang kedua, wassele halala natiwi ilo ri anu harangnge. Wassele dare'na, wassele galu'na, wassele balu-balu'na, napake jokka minung makkasolang topa. Yang ketiga, dari haram ke haram. Wassele botoreng, wassele ceko-ceko, wassele korupsi, napake si jokka boto, napake si jokka minung, lebbi piye. Neke seddimi bawang natarima Puang Allah Ta'ala, iyanaritu dari halal ke halal. Wassele'na hallala, natiwi ilo ri anu hallalae, wassele balu-balu'na, wassele galu'na, wassele dare'na, napake menre haji, napake massidekka, iyanaro natarima madeceng Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi, wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha, wa ma lahu fil akhirati min nasib. Sadaqallahul azim. Seluruh hadirin jamaah tarwih, tomatoa malebbikku, makkotoparo silessureng malebbikku yang engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Senantiasa kita panjatkan puji syukur ke hadirat Ilahi Rabbi, karena pada kesempatan yang berbahagia ini kita masih diberikan oleh Allah nikmat pappenyameng, gangkanna to pada engka lao ri masigi'e. Tiada lain maksud dan tujuan kita hanyalah untuk menuntut keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinna makkada, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, pabberena Puang Allah Ta'ala, simata napaturungekki idi atanna. Narekko meloki rekeng manengngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, sungguh kita tidak akan mampu untuk menghitungnya. Yang jikalau seandainya ada sebuah alat melo'i rekeng manengngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, ada sebuah alat yang begitu canggih, modern, ingin menghitung seluruh nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita, maka sungguh alat itu akan rusak, hancur sebelum habis terhitung nikmat Allah. Iyanaro saba'na makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko melokko reke-rekengngi pappenyamekku, majeppu de' mulle rekengngi. Ajja'na to mabela mala carita, ri lalenna akorangnge narampe Puang Allah Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manusia diciptakan sebaik-baik bentuk. Allah menciptakan telinga, engka matodo cilinna bawie, gajae, neke sisala doccili narekki. Engka mato inge'na bawie, neke sisala inge' narekki. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bahkan sitongenna, narekko meloki sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, ajjana to mabbicara bentuk tubuna bawang, magana tenna bennengnge iyaro sebbo'na doccilitta, sebbo'na ingetta, minta maaf, monriase sebbo'na ingetta, maganaro kira-kira. Iyaro tanranna makkada, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Engka maneng hikmah napancaji Puang Allah Ta'ala. Aga pale hikmahna napancaji Puang Allah Ta'ala, magi nengka sireppe inge'e sibawa timue? Kenapa mulut dan hidung itu berdekatan? Biasanna tu narekko meloki manre, sebelum ditimpu inanre, iyemmoi jolo, supaya de' to maressa. Tapi cobani seandainya seddi dimunri, seddi yolo, katakanlah hidung kita di belakang, mulut kita di depan, narekko meloki manre, iyemmoi jolo, napatimpu, eressa pa tu. Iyanaro saba'na makkeda Puang Allah Ta'ala, engka maneng hikmah napancaji Puang Allah Ta'ala. Nekia engka to seddi anak sikola mega kritik, apa macca toni naseng alena. Katanya, seandainya Allah menciptakan mata kita di telunjuk kita, sukkuru lanreki ro. Makkeda magai, iyaro naseng ko meloki ujian, de'na to silanre tettong. Kok bisa? Ya iya. Nasaba narekko meloki mallemba, de'na to tettong, ipakkuani bajarie, nomoro seddi siaga, nomoro dua siaga, magi engki mate koe. Tapi secara logika narekko meloki jawabpi, bagaimana seandainya kita sudah buang air besar, sudah BAB, kemudian mustinja, na engki mate koe, magani kira-kira? Artinya pura maneng natoro Puang Allah Ta'ala. Seluruh yang hadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka seddi ahli ibadah maddatu tonni makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ketika dikatakan kepadanya, "Udkhulul jannah min rahmati," tamano suruga nasaba pammaseku, masuklah wahai engkau ke surga karena rahmatku. Mapprotesi, "Ya Allah, aku tidak mau masuk surga karena nikmatmu, karena rahmatmu. De welo muttama suruga nasaba pammasemu, Puang. Aku ratusan tahun beribadah kepadamu, melo tokka mitai magaro wassele'na ibadahku yang ratusan tahun itu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jikalau engkau ingin masuk karena rahmatmu, tamano neraka. Meloko tama suruga nasaba ibadahmu, tamano neraka." Dipusitimbangi matanna si Wali dengan amalnya yang 200 tahun itu, matane mupi timbangan pappenyameng matanna si Wali ketimbang yang ibadahnya ratusan tahun itu. Nappiro mata? Subhanallah. Jadi intinna makkada, sukkuru bawani ri Puang Allah Ta'ala, narekko cennia pammasena, meloki maga. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum upatterui bicaraku, lebbi riolo upalettukekki sitongenna yero matu melo urampe-rampengekki pada biasa manenni riangkalinga. Sudah sering kita dengarkan apa yang pernah diungkapkan oleh Rasulullah, iya mato melo upau, apa yang telah diungkapkan oleh para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, para ulama, panritae, ustaz e, iya matoro melo urampe. Naikia makkeda ammekki, magi sinengka perlu riulang-ulang na dipahami. Ada tiga alasan. Yang pertama, alasakku nasaba iyaro idi rupa tauwe sifatta pelupa. Cedde-cedde bawang yallupaisi. Puraki wereng akkalibarakeng ko de kusala. Umpamana iya, sementara saya belajar, kebetulan ada ayat yang ingin saya cari. Saya berhenti menulis. Bolpen saya, saya simpan di telinga saya. Ketika saya ingin menulis ayat itu kembali, saya mencari bolpen saya, di mana saya simpan. Pegi utaro polopekku, nasilolona mo sedding upake. Neke melo tongeng nassedding maccata na dega polopeng, keputusanna messuka melli polopeng. Tapi kebetulan iyaro pabbalu polopengngi anak dara. Jadi terpaksa maccammi-cammi ka jolo, apa anak dara pabbalu polopengngi. Magi nengka wettukku maccammi wita polopekku ko docilikku. Ternyata silolona pale bawang wallupai. Jangankan 5 menit, apalagi ye mattotto si melo riangkalinga, yarega mitta sinappa melo riangkalinga. Ini yang pertama. Yang kedua, alasakku nasaba iyaro idi watawasau bil haq, meloki sipaseng-paseng ri decengnge. Jadi sitongenna tubu, Pak, tettokka rialota dena makkeda meloka pagguruki de. Matempo lanreka seddi ko makkedaka meloka pagguruki. Macca moki tubu na iya, pengalaman moki tu, Pak, na iya. Nake aga tettokka rialota nasaba meloki siparenggerangi, watawasau bil haq. Aga riasengnge siparenggerangi, boleh saja malam ini saya berdiri berbicara di depan para hadirin, tapi tak menutup kemungkinan suatu saat idi to siparenggerangika, iro riaseng siparenggerangi. Alasan saya yang ketiga, taddampengekka maraja ko makassarai bahasaku, nasaba de'pa diamalkangngi. Ko makassarai bahasaku taddampengekka, apa makku memeng. Bukankah sejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan salat, tapi lettu makkukkue mega mupa sudut-sudutta ina sempajang. Jadi mesti ulang-ulang. Ajjena to mabela mala cerita keluargana ita. Apakah semua anggota keluarga kita sudah melaksanakan salat? Amureta, sappisetta, anakta bahkan, beneta bahkan, laketta pa bahkan, apakah sudah melaksanakan salat? Bukankah sejak Rasulullah diperintahkan puasa, neke lettu makkukkue mega mupa dena puasa, iya kan? Bukankah sejak Nabi Adam alaihi salam diperintahkan untuk mentauhidkan Allah, makkada ajja musompai sangadinna Puang Allah Ta'ala, neke lettu makkukkue mega mupa massompa ri lainna Puang Allah Ta'ala, jadi mesti diulang. Natenna bennengngi makkeda de'na gaga, massempajang manenni, namassompa manenni, de'na tu ga paccarama. Seluruh yang hadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah pada kesempatan ini meloka rampengeki seddi judul ceramah ri tujunna keikhlasan. Sebahagian besar ulama menyusun kitab-kitabnya dimulai dengan bab niat. Magi nengka niat? Nasaba iyanaro modala pammulatta idi rupa tauwe. Apa artinya amalan yang berjuta-juta neke niatnya masalah? Neke mo cedde amala ko madeceng mu niae. Iyanaro sabana makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amal perbuatan itu tergantung pada niatnya. Majeppunna yero amalae nasibawai niat. Bettuanna sininna yero jama-jamangnge engka maneng niatna. Cuma tauwe, apakah dia pergi ke sawah niatnya Allah ataukah dunia semata? Seseorang pergi ke masjid, apakah Allah atau dunia? Mengaji, mage tajokka masigi e, matinulu lanre si sedding. Nasaba makalalle seddi, pabbali bolaku, matinulu maneng mappirejama, na iya de, pada-pada makaji. Niat e masalah. Idi magatosi de tajokka masigi e, magatosi matinuluki. Kebetulan iya, Pak, mabbali bola ka masigi e. Na makalalle seddi ko mabbali bola ki masigi e, na de tojokka mappirejama idi. Magero niat e. Seluruh yang hadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi intinya, di mana ada amal, di situ ada niat. Di mana ada niat, kotoni tu monro riasengnge keikhlasan. Saya kutip perkataan seorang ulama, ibaratkan niat amal ikhlas itu bagaikan benih. Kita ingin menanam benih. Sudah ada benihnya, iyaro riasengnge niat. Meloki mattaneng, iyaro riasengnge niat. Neke tidak mungkin sebiji benih ini tumbuh narekko degaga amala. Maka mesti ditanam dulu. Narekko pura ditanam, tidak mungkin tumbuh dengan sempurna, dengan baik, tidak mungkin mabuah narekko degaga uwai, de nakenna mata esso. Maka itulah mata esso, uwai diistilahkan dengan ikhlas. Jadi di mana ada niat, maaf, di mana ada amal, kotoni tu engka riasengnge niat, pege-pege ki niat, mesti engka to riasengnge keikhlasan. Wedding toni ripahang makkeda syaratna riasengnge niat, yang pertama ikhlas, yang kedua yero amalae sicocoki sibawa agamata. Jadi yang pertama ikhlas, yang kedua amalan kita itu benar. Nasaba rogiki pegau jama-jamang narekko de to ikhlas, rogiki. Salah satu contoh yang disebutkan dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kau menghilangkan pahala sedekahmu. Sininna to mateppe'e, ajja mupateddengi, mupalesang appalanna passidekkamu, bil manni wal adha, nasaba terlalu kau ungkit-ungkit, murampe-rampe passidekkamu, wal adha, nenniya mupeddiriwi atinna tu murengnge passidekka. Nekia makkedai anre gurutta, sitongenna yero narekko dirampe passidekkata, itu kembali kepada individual seseorang. Apa aga to gunana de dirampe passidekkata narekko melo matoki riaseng? Contoh, massumbaka, uruntuni bendaharae, Pung Aji, meloka massidekka 5 juta, ikhlaska, aja nateppo ko masigi e, ikhlaska. Narampe di panitiae, sumbangan yang masuk tadi malam 5 juta rupiah tanpa nama. Purana iteppu makkeda tanpa nama, nacukki sibawanna, nasemmi-semmo denna ero 5 juta. Iya tu. Jadi aga gunana? Kalau seperti itu modelnya, mending kita sebutkan. Magi nengka diteppu sumbanganta, iyaro takkoro masigikku, Narekko de'ni teppu sumbangangnge, degaga mappammula, de'tu gaga melo mappammula massedekka, itu lebih baik narekko diteppu sisengngi daripada meloki riaseng jariah. Mau dibilang bukan orang ria, berarti dogo engko. Ria toni, melo toni riasengngi bukan orang ria. Seluruh yang hadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian syarat yang kedua, amalan kita itu harus benar. Iyapa nacoco nia'e narekko makessingi amala'e. Tapi kalau amalnya tidak benar, de' nattama koe. Contoh, siswaku Alia kelas 3, saya debat, upadiskusiwi. Judul diskusinya Valentine Days, bahwa Valentine Days itu tidak dibenarkan dalam Islam. Mappangewanni. Ada yang mengatakan, "Oh, de'na marigaga, yang penting nia'e makessing." Makkeda sibawanna seddi, "Bagaimana bisa niat bagus kalau isinya jelek?" Contohnya katanya, "Saya cium pacarku, terus saya katakan niat karena Allah, cocok gak?" De'tu nacocok. Jadi syaratna riasengnge niat mesti yang pertama ikhlas, yang kedua yero amala'e amalan yang benar. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusambungi haddese'na Nabitta, "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Nennia tungke-tungke iyaro amala'e rilolongiwi sesuai dengan apa yang kita niatkan. Bettuanna iya manenna rupa tauwe pegau jama-jamang engka maneng niatna. Mabbalu tauwe engka niatna. Maddarai tauwe engka niatna. Jokka ri masigi'e seddi tau engka niatna. Tapi pertanyaan selanjutnya, niatnya untuk apa? Puang Allah Ta'ala ga nakkattai, iyarega lino nakkattai simata? Nasaba narekko lino simata riakkattai, de' siseng tu diduppai wassele'na ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de' diduppai. Ri lalenna akorangnge narampe Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man kana yuridu hartsal akhirah nazid lahu fi hartsihi." Nigi-nigi niatna akkattana nasaba ahera, nazid lahu fi hartsihi, akan ditambahkan pahalanya itu. Barang siapa yang niatnya, keinginannya karena akhirat, akan ditambahkan. Artinya, diberikan akhiratnya, diberikan pula dunianya. Nekia, wa man kana yuridu hartsad dunya, nigi-nigi akkattana nasaba lino bawang simata, nu'tihi minha, diberikan sebagian, sipolomi riwerengngi linona, wa ma lahu fil akhirati min nasib, de'gaga sikalice bagianna ko ahera. Diistilahkangngi makkada, narekko melliki sapi, maccueki tuluna. Neke ko melliki tulu, engkaga makkada maccue sapinna. Jikalau kita beli sapi ikut talinya, tapi engkaga pabbalu ko tarelu pabbalu tulu, Pung Aji meloka melli tulu, maccue sapinna, degaga. Jikalau kita menanam padi ikut rumput, tapi jikalau kita menanam rumput, jangan mimpi ikut padinya. Narekko aheratta riakkattai, maccuei linota, neke narekko lino yakkattai, de' siseng gaga maccue aheratta. Kemudian yang terakhir sekali sebagai penutup, iyaro riasengnge nia, pertama, pertengahan, dan akhir. Mesti ikhlas ki koro. Nasaba engka tau ikhlas ri pammulanna, neke ri pattengnganna tidak ikhlas. Atau ada orang yang ikhlas pertengahan dan awalnya, tapi tidak ikhlas ri paccappurenna. Contoh, seddie kallolo massempajang ko bolana, kebetulan botting paru matuanna pagama, massempajanni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Tappa nangkalingi sadda ajena matuanna. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Napakessingi bacana. Bismillahirrahmanirrahim. Ikhlas ro pammulanna, neke sisenneng ke matuanna, padi ikhlas, magai, apa melo riangkalinga ko matuanna. Itulah makna ikhlas yang sesungguhnya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, 21 menit, insyaallah subuh disambungi. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Seluruh hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sukkuru mappoji temmaggangka ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala, yang dikarenakan pada kesempatan yang berbahagia ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat hidayah, begitu pula nikmat kesehatan, sehingga kita masih sempat hadir di tempat yang sangat mubarakah ini. Degaga laing akkatta sangadinna tuntu'i rio pammasena Puang Allah Ta'ala. Pabberena Puang Allah Ta'ala hidayah nennia kesehatan. Narekko meloki rekengngi, silanreki pakkeangkeki. Nasaba engka tau riwereng ri Puang Allah Ta'ala hidayah, apatiroang, akan tetapi de' diwerengngi kesehatan, gangkanna macinna matoiro kasi jokka ri masigi'e, tetapi tidak sempat. Kenapa? Mungkin lumpuh, keppangngi, ataukah bagaimana. Tetapi yang lebih parah lagi, narekko diwerengngi Puang Allah Ta'ala adisi-disingeng, kesehatan, neke de'gaga cenning ati ri lalenna teppe'na, de'gaga teppe' ri lalenna atinna, de'gaga apatiroang, tidak ada hidayah, mau melo cellengi masigi'e, de'to gaga. Ini yang lebih bahaya lagi. Seluruh jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, meloka sambungiwi bicaraku dona wennie ri tujunna keikhlasan. Beramal karena riya, massempajaki nasaba maelo riaseng, mappuasaki bukan karena Allah, itu beda tipis dengan keikhlasan. Cedde lanre perbedaanna antara riya dengan ikhlas. Narekko seddie jama-jamatta nuttamangenni riasengnge riya, maelo riaseng, atau bukan karena Allah, de'gaga wassele'na ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala nawarekki seddi perumpamaan ri lalenna akorangnge, "Famasaluhu kamasali safwanin alaihi turabun." Akkalibarakenna yero tau massidekkae bukan karena Allah, nasaba melo'i riaseng, pappadai seddie batu malengngo seperti batu licin, di atas batu licin itu engka tanah. Fa asabahu wabilun fatarakahu salda. Agana tappa polewi bosi loppoe, cappu maneng ero tanae. Begitulah sesungguhnya orang yang riya. Ibarat ilonnang ero tanae, iyanaro amalatta, neke pole bosi rajae, cappu maneng ero tanae, de'gaga diduppa wassele'na bagi orang yang riya. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, urampengekki donna wennie seddi haddese'na Nabitta, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Sambungenna, "Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasuli, Nigi-nigi hijrana, akkattana, niatna nakarena Puang Allah Ta'ala nennia surona, fahijratuhu ilallahi wa rasuli. Insya Allah nalolongiwi tu niatna nakarena Puang Allah Ta'ala nennia surona. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au ila imra'ati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Niki narekko seddie tau niatna nakarena seddi makkunrai, iyarega niatna nakarena lino, nalolongi tu aga iyaro nasappae. Samanna makkeda Nabitta, najellokekki makkeda, makkeda Puang Allah Ta'ala, sitongenna de' wite paddissengemmu, aku tidak membedakan ilmu di antara kalian, nasaba iya mato marekko paddissengeng. De' ubedakakko nasaba pangka'mu, nasaba iya mato beda, iya mato marekko pangka. De' ubedakakko nasaba waramparammu, nasaba iya mato marekko waramparang. Walakin yansuru ila qulubikum, neke sitongenna Puang Allah Ta'ala, iyaro natangngae atie. Narekko nia'e makessing, iyanaro mareppe ri sesena Puang Allah Ta'ala. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, aga naro pale dampak yang ditimbulkan narekko makessingi nia'e? Narekko makessingi keikhlasan e, yang pertama, hati itu menjadi tenang. Tennangngi pappeneddingnge, tennangngi atie. Magai? Nasaba seddimi tujuang. Mabbicara linoki, engka dua melo dijama dalam satu waktu, dua jama-jamang, masussa pappeneddingnge. Meloki jama seddie, melo toki jama seddie. Begitu pula dengan keikhlasan. Narekko memang simata Puang Allah Ta'ala, insya Allah napatennangngi atie. Yang kedua, narekko yero nia'e makessing, napaccingiwi atie. Nasaba ibara'i seddi panteng atau sebuah gelas, lise'na yero kacae, lise'na yero pantengnge anu marota, air keruh umpama. Coba gare tabbiangngi uwena, teppessu'i uwena, yakin dan percaya iyaro messu'e anu marota to. Begitu pula halnya dengan hati. Narekko iyaro atie masolang marota, jelas iyaro engkai ko pikiratta, iyaro engkai ko niatta mesti anu marota maneng. Nasaba Nabitta makkada, "Inna fil jasadi mudghah." Majeppunna ri lalenna seddi lanro ale engka sitekke daging, engka sitekke juku, fa idza saluhat, jikalau segumpal daging itu rusak, masolangngi ro sitekkewe daging, masolang manengngi lanro ale. Maaf, saya ulang. Wa idza saluhat saluhal jasadu kullu. Narekko seha'i, makessingngi ero sijukkue daging, insya Allah napancaji makessing lanro aleta. Wa idza fasadat, neke narekko yero sitekkewe daging masolang, fasadal jasadu kullu, weddingngi nassabari masolang manengngi lanro ale. Makkeda Nabitta, "Ala wa hiya qalbun." Issengngi majeppu iyaro sitekkewe daging, al-qalbun, atie. Jadi hati itu adalah sentral. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, kessinnaro riasengnge narekko makessingngi nia'e, dalam hadis qudsi narampe Puang Allah Ta'ala, "Idza arada abdi ayya'mala sayyi'atan." Narekko seddie atakku punawa-nawa seddi ja, melo'i jama seddi ja, falam ya'malha, na de' najamai, faktubuha lahu hasanatan, okirengngi seddi deceng. Umpama, narekko messuka matu pole masigi'e, maeloka mala sandala'na ustaz e. Nekia magi nengka messu, de' najaji nala, makkeda Puang Allah Ta'ala, okirengngi seddi deceng. Fala taktubuha hatta ya'malha. Nennia ajja mukirengngi seddi ja narekko de'pa najamai. Wa idza arada abdi an ya'mala hasanatan. Narekko seddie atakku punawa-nawa seddi deceng, melo'i pegau seddi deceng. Fa in amilaha, na de'pa najamai, faktubuha lahu hasanatan, okirengngi seddi deceng. Fa in amilaha, nekia narekko najamani ro anu mupunawa-nawae, faktubuha lahu bi asyri amsaliha ila sab'imi'a, okirengngi 10 deceng, bahkan malleppi 70. Iyanaro kessinna ro agamata narekko engkaki mannia madeceng. Manniaki seddi ja, nekia de' dijamai, de' nukiraki Puang Allah Ta'ala. Narekko ditettangngi nasaba marenggerakki ri Puang Allah Ta'ala, nukiraki seddi deceng. Narekko punawa-nawaki seddi deceng, na de'pa dijamai, nasaba de'ga kesempatan, nukiraki Puang Allah Ta'ala seddi deceng. Nekia narekko dijamani, nukiraki Puang Allah Ta'ala 10, bahkan malleppi-leppipa naiyaro. Kemudian selanjutnya, narekko iyaro jama-jamatta didasari dengan keikhlasan, insya Allah suatu saat matu engka pertolonganna Puang Allah Ta'ala. Engka tellu uroane jokka-jokka, kebetulan masuk dalam sebuah goa. Wettunna tama koro seddie goa, tattutu'i ero goae nasaba batu loppo. De' nulle messu. Nenggerangngi amala'na, keikhlasanna. Yang pertama, seddie tau de' napanrewi anak benena sebelum napanrewi tomatoanna. Nekia engka sewa wettu terlambai lesu bolana, na kebetulan matinroni tomatoanna. Terri kasi anakna de'na pura manre, nekia de'na werengngi ero anrewe, de'na werengngi ero susue, nasaba matinro tomatoanna. Bajanna maseddini tomatoanna nappi nawereng, pura nawereng tomatoanna, nappa nawereng anakna ero susue. Makkedai, "E Puang, narekko riolo iyaro jama-jamakku Puang, ikhlaska na karena idi Puang, paleppe'ka pole koe goae. Tabbukkai cedde batue, nekia de'pa nulle messu'e." Yang kedua, seddie donnang urane, engka to sewa wettu tosi alena napuji lanre'i sappisenna. Sampai-sampai dia sering mengajak untuk berbuat zina. Nekia cairo makkunraie. Na engka na sewa wettu mapparellu lanre'i iye seddi makkunrai. Mapparellu lanre'i seddi makkunrai. Gangkanna dia serahkan semua dirinya, harga dirinya kepada seorang laki-laki dengan imbalan uang. Nekia wettunna melo jamai, talingai seddi uroane, de' najaji najama. Makkeda laleng atinna, "E Puang, narekko memang ero riolo Puang amalakku ikhlaska na karena idi Puang, paleppe'ka pole ri batue." Tabbukkai batue, nekia de'pa nulle messu'e. Yang ketiga, seddie juragan, seddie bos, engka karyawanna de'pa nala gajinna. Nekia kebetulan iyaro karyawanna medde'i. Iyaro modala'na ro gajinna karyawanna nalai sebagai modala'. Napabbija-bija bembe'na, megani bembe'na, megani sapinna, megani ontana. Nekia engka nassewa wettu iyaro karyawanna lesu melo mala duina. Makkeda juraganna, "Iya manenna tu mitae, bembe'e, sapie, ontae, duimu maneng itu. Pole ko maneng gajimu modala'na. Ala manengngi." Nala manengngi ro karyawangnge, degaga natarongengngi. Makkeda laleng atinna, "E Puang, narekko memeng pale Puang iyaro riolo amalakku ikhlaska wabberangngi na karena idi Puang, paleppe'ka pole koe goae." Gangkanna tabbukkai batue, leppe'ni pole ri goae. Itulah tanda makkada, narekko engka mui ro amalatta didasari dengan keikhlasan, insya Allah, apakah 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, kita dapatkan kesulitan, nawarekki Puang Allah Ta'ala jalan keluar. Seluruh yang hadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang terakhir, iyaro nia'e, keikhlasan'e, ibara'i seddie aqua, air gelas yang jernih airnya, kemudian tempatnya transparan, weddingngi talise'na. Aga rita ri saliweng, makkotoro rita ri laleng, makkotoniro keikhlasanne. Engka togaha mitaki massempajang, iyarega de togaha mitaki massempajang, pada-pada musedding. Engka toga misseki makkeda massidekka, de togaha gaga misseki makkeda massidekka, pada-pada mui sedding. Seluruh yang hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, sebagai penutup, ada kesalahan umum yang perlu kita luruskan. Seakan-akan iyaro keikhlasan e hanya untuk imam, hanya untuk ustaz, hanya untuk cleaning service masjid. Sedikit cleaning service masjid menyinggung masalah kesejahteraan. Sedikit imam menyinggung masalah kesejahteraan. Sedikit ustaz menyinggung masalah kesejahteraan. Semua orang kritik. Weh ustaz e, dena ikhlas mengharapkan imbalan. Padahal sebenarnya apa bedanya ustaz dengan pejabat? Apa bedanya imam dengan guru? Magi pale guru terima gaji? Magi pale pejabat terima gaji? Bahkan narekko meloki lesu mitai, meloki lesu tangngai, engka garo kira-kira imang kasi de'na terima gajinna, tappa demo, de'na terima gajinna ye. Nekke guru kurang cedde i ba gajinna, oh demo. Pejabat kurang cedde i dina terlambat iyaro gajinna, demo. Padahal kita dituntut semuanya untuk ikhlas. Bukan hanya ustaz, bukan hanya imam, bukan hanya cleaning service masjid, tapi semuanya, baik itu pejabat kita dituntut untuk ikhlas, pedagang ikhlaski, mabbaluki ikhlaski, maggaluki mestiki ikhlas. Jadi ajjana tu makkeda yang hanya menuntut agama itu ikhlas. Natambaisi makkeda, nasaba iyaro alena agama rituntu. Narekko makkoro pahamanna, mesti ditanai. Jadi idi mencaji pejabat bukan karena Allah, bukan karena agama. Jadi kalau kita katakan seperti itu, kita jadi guru bukan karena Allah, padahal karena Allah maneng. Seluruh yang hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana jolo urampengaki, mudah-mudahan kebarakatna. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.